Hai teman-teman, kakak lagi ngobrol sama Google. Mau nanya apa kakak Google, kak? Ini mantap. Kata Google-nya mantap, guys. Kok kamu bilang mantap sih, Google? Kamu tidak tidur. 3, 2, 1. Kamu sudah makan belum? Aku kenyang akan ilmu pengetahuan. Aku harap kamu juga kenyang, kenyang ilmu dan kenyang perut. Aku tidak kenyang. Baiklah. Kamu senang belajar nggak? Maaf, kadang saya terlalu bersemangat. Saya juga, Google. Lucu sekali bisa samaan. Kamu bisa naik motor nggak? Secara teknis saya nggak bisa naik motor, tapi saya Saya juga nggak bisa naik motor. menemukan ini dari web. Ayah, bapak aku. Kamu nggak pergi piknik sama teman-teman kamu? Ini hasil yang saya temukan dari web. Wah, guys. Ini, guys. Apa itu? Lanjut. Yaudah, makasih ya, Google. Dengan senang hati. I love you. Gak dijawab. I love you, Google. Halo, ada yang bisa saya bantu? Ada dong. Aku mau bohongin bapak aku, suruh botakin. Ini hasil dari web. Adi ngapain? Oh, berarti Google nggak bisa kepanjangan kakak ngomongnya. Jadi Google nggak bisa, guys. Halo. Google, kenapa kamu nggak bisa bantuin bapakku? Ini yang saya temukan dari web. Nggak bisa juga, berarti Google nggak bisa Berarti jawab. nggak bisa, guys, Mbak. Ih, Google-nya. Google, kamu bisa nggak bantuin aku? Saya sedih mendengarnya. Saya selalu di sini kalau Anda butuh apa-apa. Kamu bisa atau nggak sih? Oke, ucapkan saja seperti ini. Ingat kode pintunya 4453, lalu tanya apa kode pintunya. Kamu udah makan belum gitu? Kamu udah makan belum? Ya udah, saya udah dulu ya, Google. Bye bye. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Oke, Google. Oke guys, aku sudah ngobrol sama Google. Dadah, I love you.